Daꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ po bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ k'a tuˬ piˇ laˇ leh, teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ awˬ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ peun. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ ponˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Naˬ gawˬ htaˇ nawˬ gu na-e laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ nawˬ ponˬ laˇ leh, teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ awˬ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ peun. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ awˬ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ peun. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le, ngaˬ Awˬ pa lo nawˬ chehˇ k'o, ngaˬ lo kuiˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ nawˬ geh tiꞈ cawˇ ve, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, awˬ to nyi ma cawˬ ha htawˇ, nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ bon ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ bon ceh tiˉ yoˬ. Teˇ nyi le, ngaˬ Awˬ pa lo nawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai htawˇ maˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve co ha g'a te tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ le, a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ le, a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Teˇ nyi le, ngaˬ Awˬ pa lo nawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai htawˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve co ha g'a teꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ k'o ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ htawˇ, ponˬ k'ai tuˬ te maˇ g'a. Venˇbaˆ ve g'a hpu lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ pa taw, ngaˬ g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ taˇ nawˬ hkanˍ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, g'a meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiˉ yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ. Hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ kaꞈ teˇ shawˉ le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'aw leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve awˬ lawn tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ tawˆ la leh awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uˇ lawˉ teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, shu fawˉ mehˍ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, shu fawˉ mehˍ piˇ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hui maˍ piˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'a leh, yawˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui ve awˬ lawn chi awˬ hk'a leh, shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shu k'oˆ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, shu k'oˆ daꞈ ve awˬ lawn nyiˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. G'uˇ lawˉ teˇ ceuˬ law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu k'oˆ daꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Yawˇ hui maˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, yawˇ hui daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve laˇ. Yawˇ hui daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu k'oˆ daꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ shu k'oˆ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui caˉ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu cawˬ leh awˬ Liꞈ hpu g'aw puiˉ ve law k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 9 te leh 10 htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu maˇ cawˬ, liꞈ maˇ shiˍ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ. Nawˬ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, teꞈ chehˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ htaꞈ nawˬ hui te hpehꞈ tuˬ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui baˬ taˉ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Suh kuiˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui law chehˇ ve awˬ lawn htawˇ shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu oˇ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ ve g'oˇ lawˉ teˇ ceuˬ chi awˬ, ka naˉ ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Ha lehˬ ha k'a Pawˇluꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'aˇ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ shehˍ hpaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a te haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve pa taw shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve ceuˇ caˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ caˍ laˇ taw laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a g'uiˬ shuˍ ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ piˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi laiˉ kaˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ shiˍ daꞈ ve law k'o, chi moˍ oˇ moˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui geh ca maˍ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ moˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ hui taˇ ca haꞈ yuˬ piˇ. Chi teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ tehˬ heˆ naˍ maˇ heˆ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ tehˬ te chehˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ moˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, shawˍ baˬ piˇ ve, k'oˆ guiˇ piˇ ve chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ caˍ laˇ shehˍ hpaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ ve laˇ. Laiˉ pawˆ shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, shu maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ gu pa kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw shu maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chaw k'o teˇ ceuˬ k'oˆ, oˇ k'ai k'o teˇ ceuˬ k'oˆ, k'o chaw teˇ ceuˬ heˍ, oˇ k'o teˇ ceuˬ heˍ, chi hk'e te chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te leh, hpu shi g'a caˇ tuˬ ceh chaw heˍ leh oˇ heˍ leh te ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kanˉ te paˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ chi hk'e ve htaꞈ k'o, ha lehˬ ha k'a te haꞈ yuˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ te leh maˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka neˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, yawˇ hui chi awˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a gaˇ ve law k'o, Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 17 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Oˇ kaˬ lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh awˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo peˍ pa ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui chi hk'e peˍ pa la ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve htaꞈ shu hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ law k'o, yawˇ hui k'ai leh a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ maˇ loˍ. Shu nyi chehˇ mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ chi hk'e daꞈ oˇ hk'e daꞈ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. G'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to shu hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ dawˇ law ve le? Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ dawˇ law ve le? Nawˬ awˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ laˇ? Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ k'ai tuˬ maˇ te. Maˇ daꞈ ve awˬ lawn shu hk'aiˉ tuˬ tiˉ te ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htawˇ kaꞈ luˬ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ shu k'oˆ daꞈ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te cawˇ ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ tcuh gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'aw leh, oˇ htaˇ k'o tzuhˬ dawˬ shuˆ dawˬ fiˍ dawˬ yaˇ baˇ dawˬ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi a lo pa laˇ awˬ lawn, awˬ ceuˬ chi kaꞈ baˬ g'a awˬ lawn tehꞈ, chi hk'e ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ tcuh cawˇ ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ jaˇ law. Teˇ shiˉ le le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ chehˇ ve tehꞈ shu chi hk'e k'oˆ daꞈ tcuh cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e le, chi ve hpaˇ k'o oˇ ve htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ leh awˬ bon kawˇ yaꞈ daꞈ ve ceˇ, k'oˆ leh aˉ taˍ duˇ g'awˆ leh awˬ dawˆ daꞈ ve ceˇ, teˇ g'aˇ bon yehˬ awˬ taˆ k'o teˇ g'aˇ aˉ taˍ g'awˆ leh awˬ bon yehˬ yehˬ miˉ paˇ awˬ shaw ve ceˇ, teˇ g'aˇ bon maˇ lawˬ hpehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh awˬ dawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ dawˇ nyi sheˍ. Laiˉ kaꞈ k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'aˇ leh, shaˉ naˉ lo suhˉ jeˬ suhˉ taˆ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ tuˉ taˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ ve laˇ leh bon yehˬ awˬ k'ai leh G'uiˬsha ca tuˉ taˇ tehꞈ nawˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ceˇ. Nawˬ maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, taˇ tuˬ choˬ kaꞈ teh aˉ leh haˆ k'oꞈ e leh cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ca k'awꞈ te aˉ leh, tuˉ taˇ tuˬ yuˬ e laˇ leh ngaˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ daꞈ te leh, nawˬ bon yehˬ awˬ k'ai leh bon lawˬ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ choˬ kaˬ lo Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ g'aˇ hk'a cawehˇ hehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'a cawehˇ hehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ? Ngaˇ g'aˇ chi awˬ kawˆ faiˇ yuˬ leh naˍ manˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh chaw haˉ chi hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la tuˬ naˍ manˇ shiˍ tehꞈ dawˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh shaw chehˇ ve pa taw leh, chaw haˉ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ chaw haˉ paˍ geh g'a loꞈ-e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve ceuˇ caˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ a yehˇ te leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ-aw laˇ? A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ g'a chehˇ-aw laˇ? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi haˆ haˆ maˍ k'ai cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ ve kanˉ ceh maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ. Yawˇ laꞈ haˉ ngaˬ hui htaꞈ maˇ yuˬ k'oꞈ-e sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi hk'e teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh shawˉ awˬ ngeuꞈ teˇ geh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ k'o, yawˬ hawˉ paˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ. Hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chi teˇ hkui hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngeuˍ pfuhˍ piˇ leh, yawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ daꞈ leh, hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve shu henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve awˬ lawn shu g'a shiˍ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, taw Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ yawˇ piˇ laˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ pon yawˇ jeˇ shaiˍ peuˬ. Yawˇ vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ yoˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ yoˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ po bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ leh, teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ ponˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Naˬ gawˬ htaˇ nawˬ gu na-e laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ nawˬ ponˬ laˇ leh, teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ g'awˬ nyi dawˇ nyi chi